Һорау: ендәр һәм шайтандар дигән һүҙҙәр нимә аңлата? Был бер үк нәмәме? Ҡәрҙәштәр, ендәр һәм шайтандар дигән һүҙҙәр ике төрлө нәмә. Был һыйырҙар һәм тракторҙар дигән һымағыраҡ була инде ул. Ендәр ул Аллаһы Тәғәлә тарафынан яратылған аҡыл эйәләре. Кешеләр һымаҡ улар йәшәй, өйләнә, үлә, һуғышалар. Араларында мосолмандар була, араларында кафырҙар була, яҡшылары бар, яуыздары бар һәм башҡаһы. Кешеләрҙә нимә менән айырыла? Улар күренмәй күҙгә. Ашаған нимәләре башҡа, йәшәгән урындары башҡа, мөмкинселектәре башҡа. Ҡыҫҡаһы улар тураһында китаптар яҙылған, уҡығыҙ. Ендәр. Шулай уҡ фәрештәләр бар. Фәрештәләрҙең дә сифаттары башҡа. Улар кешеләр һәм ендәр һымаҡ түгел. Кешеләр һәм ендәр Алла Тәғәләгә ғибәҙәт итә, ләкин араларында ана шул ғибәҙәттән баш тартыусылар була бит инде, ендәр менән һәм кешеләр араһынан, ебет. Фәрештәләрҙең ундайҙары юҡ. Шуға төрлө теге христиан китаптарынан, йә башҡа теге әлеге лә баяғы теге фэнтези әҫәрҙәренән алынған аҡида, мына теге яуыз фәрештәләр була тип яҙалар. Был дөрөҫ түгел. Фәрештәләр бөтәһе лә изгеләр, улар тик Алла Тәғәләгә ғибәҙәт итәләр һәм ялҡмайҙар тейелгән, ебет, Ҡөрьәндә. Шайтан тигән һүҙ, ҡәрҙәштәр, шайтандар. Улар ендәр араһынан да була, кешеләр араһынан да була. Шуға бит Ҡөрьәндә шундай аят бар. Минәл джиннәти вән-нәс. Кешеләрҙән һәм ендәрҙән һәм кешеләрҙән. Кешеләрҙе юлдан яҙҙырыусы заттар кешеләрҙән дә була һәм ендәрҙән дә була, ебет. Шулай Ҡөрьәндә шаятинәл инси вәл джин тигән һүҙ бар. Кешеләр һәм ендәр араһынан шайтандар. Тимәк, нимә ул шайтандар? Шайтандар ул Алла Тәғәләнең дошмандары. Кешеләрҙе йә ендәрҙе Аллаһы Тәғәләнең юлынан яҙҙырыусылар. Шуға мына мәҫәлән ниндәйҙер кешегә шайтан тип әйтәләр икән, был дөрөҫ. Әгәр ул ысынлап та шул исемгә лайыҡ булһа, шул сифатҡа. Әгәр Алла Тәғәләгә ҡаршы эшләй, уның әмерҙәренә ҡаршы бара, исламды күрә алмай, пәйғәмбәрҙәр менән дошманлаша, былар шайтандар. Уйларға кәрәкмәй, шайтандар улар тик ен була тип. Юҡ, шайтандар кешеләр дә була. Шул. Ендәр бөтәһе лә шайтан түгел. Сөнки әйттек бит инде, ендәр араһынан мосолмандар, изге заттар бар. Инде фәрештәләргә ҡарата шайтан тип әйтеү, аузу билля, был көфөр. Әгәр кеше моны белә күрә эшләй икән, теге яһиллығынан түгел, белә күрә берәй фәрештәгә шулай тип әйтә икән, был зур көфөр, ислам диненән сығарыусы. Әйттек инде, фәрештәләр араһынан ғибәҙәттән баш тартҡан, Алла Тәғәләгә ҡаршы булған заттар юҡ. Шуға мына шайтан тигән атама, бындай сифат тик ҡайһы бер кешеләргә һәм ҡайһы бер ендәргә ҡағыла.